Сынтәа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра имҩаԥнагараны иҟаз аусхкқәа ируакуп асахьаркыратә литературатә ԥхьара иазкыз аицлабра. Уи иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Ахәылԥаз аалыртит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа. Мы надеемся, что сегодня в этом зале находятся будущие наши Искандеры, которые также будут любить и прославлять нашу Родину. Учитесь так, как учился Искандер. Любите свою Родину так, как любил Искандер. Аицлабра иалагаанӡа цәҭаԥсарала ишьақәдыргылеит аҵаҩцәа реишьҭагылашьа. Раԥхьа ажәа рыҭан Гәдоуҭа араион ахаҭарнакцәа. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аҵаҩы Арзамеҭ Харабуа даԥхьеит Фазиль Искандер иажәеинраала «Ачара». Уютная зелень, усадьба стоит у подножья гор. Абхазская гулкая свадьба выходит столами во двор. Как беркуты хохлятся старцы, целую их нежно в плечо. Вы живы ещё, джандарцы? Так значит, вы живы ещё! Заԥҵамҭақәа рыла адунеи зыхьӡ ахыҵәахьоу апоет Фазиль Искандер иажәеинраалақәа ирыԥхьоз аҵаҩцәа ақалақьқәеи араионқәа рҟны имҩаԥгаз аицлабрақәа рҟны иалкаахаз роуп. Убас аҩымҭа «Софичка» аҟынтәи ацыԥҵәаха даԥхьеит Лали Смырԥҳа. Пробудившись, он увидел перед собой стену, пароходы. Значит, он всё-таки вышел к большому дому. Он вспомнил, как они в детстве вместе с Софичкой рисовали эти корабли, бесконечно слюнявя карандаш и отнимая его друг у друга. Ақәгыларақәа рнаҩс аҵаҩцәа рҟазара ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа. Аҵыхәтәан еилкаахеит аԥхьахә ҭыԥқәа занашьахаз. Апоезиаҟны актәи аҭыԥ даԥсахеит Тҟәарчал араион аҵаҩы Мариа Ҭаниаԥҳа. Апрозаҟны Аҟәа ақалақь аҵаҩы Нестор Касланӡиа. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз зегьы аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.